voilà. T'as pas répondu. Ouais, désolé, Alice. Non, je fais pas de suivi privé parce que j'ai pas très de temps, j'ai pas beaucoup de temps en privé. Mais tu peux me poser des questions sous mes vidéos et ouais, je réponds souvent. Oui, quand je fais des lives à côté, je le fais avec plaisir. Si je pouvais couper le live. Voilà. On a tous ronflé ou bavé sur l'oreiller. Faut pas style. Ouais, c'est ça, Serenity, je te jure. L'apnée du sommeil, ouais. Ça, c'est un syndrome qui est très très nocif, qui peut faire beaucoup de mal aux gens. J'irai regarder Ryan. Vas-y, je sais rien. Grave. Elle s'est endormie, ouais. C'est la s'il te plaît. Elle s'est endormie, ouais. Elle est encore à l'hôpital, oui, elle est encore à l'hôpital Normalement, je crois bien, si j'ai compris, qu'elle sortirait demain. Elle devait pas faire 2 semaines. Ouais, mais apparemment, selon le médecin, il pourrait sortir demain. Après, là, ouais, je sais pas. Moi aussi, ça m'a choqué. Elle a dit qu'elle devait rester 2 semaines de base. Ah, ouais. Et là, elle a dit elle sort demain. Donc, j'ai pas très bien compris, mais on verra, on va suivre. Ou alors, c'est elle qui avait mal compris au début. C'est possible, hein. Bon, en même temps, s'il la sort, c'est que, voilà. Ouais, je pense C'est que tout va bien. Ouais, ils ont fait tout ce qu'ils avaient à faire. Ils vont lui mettre l'appareil, elle va bien. Je sais pas s'ils vont lui mettre l'appareil, je crois pas. Je crois pas qu'ils lui mettent l'appareil. Mais ils vont le mettre chez elle. Ah, c'est chez elle, d'accord. Ok. Ouais. C'est juste pour avoir les paramètres. D'accord. On avait parlé. Ouais, d'accord. Je pensais qu'elle partirait avec, c'est pour ça. Je me disais peut-être qu'elle partait direct avec, mais ouais. Non. Par contre, l'appareil. Elle a dit tout à l'heure que l'hôpital, il avait commandé ou je sais pas quoi. Ouais, il y a aussi l'apnée du sommeil, l'appareil aussi. Ouais, elle est à l'hôpital. Ouais. C'est l'apnée du sommeil, oui. J'avais une copine, mais pas. Ouais, c'est pas simple de trouver le sommeil. Quand t'as peur, en plus, quand elle a une phobie, c'est que, je crois qu'elle a même 2 phobies, elle avait dit une fois. La première, c'est par rapport à son apnée du sommeil. Elle a peur de dormir parce qu'elle a peur de plus respirer. Et la deuxième, c'était par rapport à Loulou. Son complexe. Non, mais c'est pas grave, de toute façon. De toute façon, pour les gens, il suffit d'un rien pour afficher qui que ce soit, donc. Ronflement ou pas, c'est pas grave. Ouais, c'est pas Nado, bah tu connais, hein. C'est dur l'apnée du sommeil, voilà. Ça te fait flipper. C'est chaud. Ah ouais, non. Réveiller l'enfant pour l'amour de Dieu. On peut pas le réveiller. Non, Chafine. Ah, fait Amine. Pas sa tête. Oui, voilà, c'est ça. Bon. On n'est pas encore passé, on est déjà. Moi, je pense qu'elle va passer pour 8 heures. Au moins, ça fait un petit moment qu'elle dort, ça va. Ouais, déjà, moi, je crois que ça fait 20 minutes. Ouais. Ça va faire du bien un peu. Par contre, ouais, malheureusement, Villa, mais je pense qu'elle aura le réflexe d'essayer de, voilà, quoi. Shams, tu fais quoi dans la vie? Ah, je fais pas mal de choses. Ah. Ah. Ça y est, Sata. Elle a dû avoir un appel. Aïssata, tu l'as appelée?